Ntshai tam sij tas tias hlawv. Tus nab koob kom pom yias wb yog. Wb tus no, tus no na. Nyab Leej ntawd tshais ntev os. Tsis hais no tshais ntev ntev no Nyab Leej tshais ntag. Lawv mas lawv me me lawv noj tshais no, kuv noj tshais me tshaj plaws. Tab sis kuv cia li tau kuv cia li los noj coob coob os kuv na. Cov no yog tsis tua nej lub qhov.